Hai selamat lemai kaban. Aku ka ngulih ka anak pisang tu kaban. Anak pisang nama ku kami ditu tu pisang keling ku kami ditu. Tu tan pisang tu kaban. Sampai chelum kulit iya agi meh ulih. Ulih simpan kitai ulih simpan lama pisang tu. Nya alai aku ka nanam tu kaban. Lagi pan pisang tu laku laku kaban mayuh orang ka nguna tu. Terima kasih kaban. Tu pengawa lemai tu kaban. Pengawa lemai. Madi adai isi matahari agi tu. Semu-semu hari tu. Mungkin ka ujan ne lagi. Nya alai aku ka ngulih ka dalam dua iti anak pisang ditu. Terima kasih kaban. Aku tanam ke bukai tu tian. Lagi mindah kan. Ke ngulih ka anak ka lagi nanam ke bukai. Pisit meh tu ditu. Hmm. Wak iya neresa. Dua pun.